Nyob zoo nyob rau txhua leej txhua tus na yom. Ntawm no ces yog kuv Nkauj Zoo. Hnub no kuv Nkauj Zoo yuav mus xa ib qho tshuaj ntsuab rau ob tug niam tsev. Kuv yuav mus thaij me ntsis teb chaws roob hav rau nej cov phooj cov ywg tau saib tau xyuas txhua leej txhua tus. Ntawm no yog kuv li hais tias tshuaj them dab thiab kuv li tshuaj ntsuab. Hnub no ces kuv xa li tias ib pob tshuaj ntsuab tshuaj mob coj tsis tub no rau ib tug niam tsev thiab kuv xa li hais tias ib hwj tshuaj them dab li no rau kuv ib tug niam tsev na. Ces nej tsoom niam tsoom txiv tsoom saib kav tsij caum kuv Nkauj Zoo mus saib seb hnub no kuv yuav mus tau zoo li cas. Ces tam sim no kuv hais tias mus lawm na. Ntawm no yog ob pob tshuaj uas kuv twb npaj tau zoo zoo los tso ntawm kuv lub xe no na yom. Ces tam sim no kuv yuav npaj mus lawm los nej cov tias phooj cov ywg leej twg nyiam kuv Nkauj Zoo thiab no ces kav tsij los caum saib kuv Nkauj Zoo yuav mus thaij roob thaij hav, thaij me ntsis huab cua, thaij me ntsis teb chaws, thaij cov niam txiv txom nyem tej rau nej sawv daws saib na yom. Twb tau rau xya hnub no lawm kuv Nkauj Zoo kuj tsis tau thaij video tuaj lawm. Nej muaj cov niam cov txiv tias cas kuv tsis pom thaij teb chaws lawm na yom, ces hnub no kuv yuav mus thaij dua teb chaws rau nej saib na. Tam sim no ces kuv tuaj mus txog rau hais tias ntawm lub teb chaws no na. Lub teb chaws no ces kuj hais tias nyob rau ntawm tus niam tsev uas tias kuv yuav xa hwj tshuaj them dab mus rau yom. Tus niam tsev kuv yuav xa hwj tshuaj them dab ces nws nyob rau ntawm cov roob hav zoo nkauj no thiab nyob rau tim no no ces nws yog ib lub khw na yom. Ib lub khw ntawm no yog lub teb chaws hu hais tias Xeeb Loos na yom. Hu hais tias Xeeb Loos teb chaws, kuj nyob rau hais tias peb lub hiam Tuaj Peeb thiab hiam Doos Vas thiab yom. Ces hnub no kuv Nkauj Zoo tuaj txog thaj chaw no ces kuv pom tau tias thaj chaw no kuj muaj cov roob hav kheej kheej zoo nkauj heev li. Cov roob hav kheej zoo nkauj thiab tsis tas li ntawd hauv no tseem muaj ib lub zos na yom. Hauv no tseem muaj ib lub zos uas zoo nkauj heev thiab. Lub zos no yog lub zos uas muaj li ob peb yim no thiab nws tseem muaj lub me nyuam roob kheej kheej zoo nkauj heev. Ces thaj chaw no yog ib thaj chaw uas tias kheej kheej muaj cov tib neeg lawv los txog thaj chaw no ces los thaij video lauj, los thaij video nyob rau thaj chaw ntawm no na yom. Ces kuv Nkauj Zoo los txog qhov no ces kuj xav los tias thaij me ntsis ib me ntsis ib me ntsis qhov no rau nej thiab. Ces ib chim kuv ho tsis qos qhov no los lawm no ces kuv ho yuav xa mus rau tus niam tsev uas yuav pob tshuaj mob tsev tub. Kuv xa hwj tshuaj them dab no rau tus niam tsev tias nyob rau ntawm Xeeb Loos no tas no ces kuv yuav xa mus rau lub teb chaws hu tias Daij Dais no na. Lub teb chaws hu tias Daij Dais hu rau leej twg txawm hu tes rau kuv thiab na, kuv txais tes ib pliag cia. Koj maj mus lawm niam hluas? Ua tuaj txog pem no ua tseem tuaj thaij qho video pem tias ntu kev niam ntsia lawv lub nyuam zos me me hov tiag na ha. Tuaj txog pem no lawm, koj twb los nram kev lawm los koj nyob hauv khw? Ua li ntawd ces koj siab ntev tos ib pliag ua los thiab, thaij zoj ib pliag ua los kiag thiab. Ces nws maj maj lawm thiab na, hais kiag tias kuv nyob deb deb ces kuv kuj tuaj txog lig lig thiab ces nws tuaj nquam khw no ces nws maj maj mus ces nws kuj tos tsis tau na yom. Ces yuav tshuaj tiag tiag lawm na mas lawv yeej laj laj tos kom koj mus txog thiab lawv yeej maj maj yuav li na yom, ces lawv yeej laj tos li na. Ces tej thaum tias nyob rau teb chaws no ces kuv hais ob peb lo li no rau nej cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg thiab ho pab caum kuv Nkauj Zoo mus thaij clip video hnub no seb ho yuav mus thaij tau zoo li cas thiab na. Txhob txaj muag mas, zoo nkauj heev as. Koj nyob rau twg li tau niam hluas? Nyob no los? Pheej Sam puas yog? Ntawm no yog nej lub xav na Xeeb Loos yog? Ces hnub no kuv xa tshuaj tuaj tus niam hluas zoo nkauj tiag tiag na. Nej cov phooj cov ywg tsoom saib tsoom niam tsoom txiv pom tus niam hluas no ces pab mus kom like kom share rau kuv Nkauj Zoo thiab. Hnub no tuaj pom tus niam hluas no mas nws zoo nkauj tiag tiag li, tus neeg tseem loj siab thiab. Es koj muaj tsawg tus me nyuam na? Ob tug los? Es yog xeeb no me nyuam? 23 os, 23 xyoo mas tseem mos kawg. Kuv ces twb 30 xyoo. 23 xyoos mas tseem mos thiab hnub nyoog tseem sib heev es. Koj tuaj ntawm no koj ib tug xwb, koj tus txiv tsis tuaj los? Koj tus txiv nyob nram khw los? Nim no koj rov qab mus nram khw mas? Mus tsav ces mus tsav tau ces mus tsev lawm xwb yom. Niam laus tuaj deb deb tuaj ces nyob koj tseem nyob tos niam laus nqa tshuaj tuaj xwb ces ib sim no tau tshuaj ces mus tsev yom. Ces hnub no tus niam hluas no nws yog ib hwj tshuaj thaiv dab ntawm kuv na, ces hnub no kuv kuj xa tuaj txog rau nws lawm ces muab tshuaj nws tag no ces kuv thov nws hais ob peb lo lus rau kuv thiab no ces tej thaum yuav sib ncaim wb nyias mus nyias lawm es koj kam tsij nqa mus siv yoom zoo no ces ho rov qab los yuav dua na. Dawb mos tshaj na. Nws dawb mos tshaj thaij kiag hauv no xwb los nws yeej zoo zoo nkauj thiab. Yog tias thaij kiag rau lub auj dawb dawb thiab mas nws haj yam zoo nkauj heev na. Koj tso kho lub siab yom, koj tso kho lub qis, tseem txij koj thiab xwb. Tus niam hluas no nws muab hais kiag tias nws kuj tsis loj kuj tsis siab kuj tsis me thiab, nws yog ib tug neeg tias siab tag tag pheej tshaj. Koj muaj ib mev tsawg? Kuv muaj 1 mev 45. Ces tej thaum koj muaj 1 mev, twb pom kuv tas hov ntev los lawm. Twb pom koj ntev, caum koj ntev mas tab sis kuv sau tim nyav koj, koj tsis teb kuv. Koj pom kuv hauv TikTok yom? Saum YouTube no ces kuv nyuam qhuav ua no ces tej zaum koj tsis tau pom kuv tshooj YouTube ces koj mus sau tias Nkauj Zoo Muaj Yeej TV, Nkauj Zoo TV na. Koj mus sau tias Nkauj Zoo TV no ces koj pom kuv tshooj YouTube thiab ces kuv tso video tom twg ces koj thiaj pom ces. Ces nws caum kuv ntev ntev mas caum hauv TikTok xwb ces hnub no ces nws pom kuv tiag tiag li yom. Ces kuv los kuj pom kuv niam laus, niam laus muaj zoo nkauj kawg. Tus tiag tiag tsis zoo li tus hauv TikTok, tus TikTok mas nws tso auj mas thiaj zoo, tus hauv mas tiag tiag mas nws tsis zoo li ntawd na. Nej cov phooj cov ywg, nej twg xav tau tshuaj thaiv dab no ces kav tsij los yuav mus yoom thiab na. Ces hnub no xa tshuaj thaiv dab tuaj tus niam hluas no tas ces tej thaum wb yuav mus rau lub teb chaws hu tias Daij Tais lawm ces hnub no kuj ua neb lub khw nws puas coob thiab? Peb muab lus li no xwb ces kuv yuav mus saib tuaj txog no lawm ces yuav mus saib nws lub khw ib pliag thiab. Ces peb mus ua ke. Kuv tuaj txog rau ntawm lub khw no yom. Cov dab tsi khw zoo nkauj ne. Ib txhia mas lawv coj mus mas lawv coj mus yoom ib co Hmoob mas muaj ib co nees kom zoo li. Es cov Hmoob, es cov muaj ib co no ces Nws muaj ib puas 20 xyoo no ces nws yoom cov niag thiab yom. Nws yoom. Ub, zoo nkauj them no cov phooj ywg na, hnub no tuaj pom, tuaj ntawm lub qhov no pom cov kws zoo nkauj. Ub, qhib tau twb pom lawm. Zoo nkauj heev na cov phooj ywg na. Nqa tau ntau lub twb tas lub pheej. Es niam tais ib hais tias lawv cov muaj ib puas 20 xyoo los nqa lub no mus ces lawv ua cas yuav yoom no na. Coj hlais dab laub cas. Ib yam peb Hmoob no ces nws tias thaum puv 120 xyoo no ces lawv laig dab no yom, lawv laig dab no ces lawv muab lub no coj mus tiv cawv rau hauv, tiv cawv rau hauv ces lawv tso na. Nyob tom Looj Kav. Nyob Looj Kav nyob tsis deb, nyob Looj Kav tuaj mus puag tom no. Zoo nkauj heev cov phooj ywg na. Kuj muaj ib cov kem vuas yom. Kem vuas, cov kem vuas zoo nkauj heev na. Kem vuas ua mov rau me nyuam noj, nej muaj me nyuam mos me nyuam yaus tej ces nej, ub, hauv no cov muab tsis txhua. Nej muaj me nyuam yaus muaj peb plaub hlis plaub tsib hlis tej ces nej ua mov rau lub kem no ces nws qab qab thiab cov mov cov nplej nplaum nplaum no yom. Ces lub no yog lub kem vuas, peb Hmoob hu tias ib lub kem vuas muaj ko li no ua mov rau me nyuam yaus noj. Nyob hauv no ces lawv kuj mus khoom ntau ntau yam nyob rau kuv tuaj txog rau hauv lub phwj no na. Ntawm li peb koom ti theej li vij cam ib lub 50,000, 50,000 ib lub. Peb koom ti theej li vij cam ib lub 50,000, 50,000 ib lub. Ntawm li peb koom ti theej li vij cam ib lub 50,000, 50,000. Twb tsis paub chaw noj fawm. Tam sim no tshaib plab ces mus noj fawm, noj fawm cia mam li mus tshuaj muab tsev tub rau tus hluas nkauj na. Tsis muaj nyiaj ces noj me nkaus na. Ua ntim me nkaus. Tam sim no ces los txog ntawm lub lab no ces los noj fawm ntawm lub lab no tso mam li pais na. Ces hnub no lub khw no tuaj lig zog ces lub khw no kuj tsob khw tas. Nej lub khw no tsob khw lig lig los niam laus? 10 teev lab tsob tas lawm. Ib sim no muaj tsawg pes tsawg teev ne yom? Neb khw no nws puas coob thiab, thaum muaj rau xya teev tej ntawd nws puas coob thiab? Nej nyob twg niam laus? Tsua Liab os. Tsua Liab lub teb chaws twg li? Tsua Liab. Nej tim no muaj lub Tsua Liab thiab yom? Tsis paub li. Tam sim no ces kuv twb tuaj txog ntawm lub zos Dej Dais no yom, hu hais tias Dej Dais yog hiam tuaj peeb thiab yom. Ces kuv yuav hu xov tooj rau tus niam hluas no seb nws nyob qhov twg na. Puag ta ces kuv los txog puag nrad ces kuv twb zog twm nws ces nws hais tias kom los no ces tuaj txoj kev nqis hav no los no ces kuj txog txoj kev nqis hav li nws hais no lawm mas tsis paub tias nws nyob rau lub tsev twg na. Ces cia kuv hu tes nws seb nws hais li cas, seb nws yuav tuaj tau sai npaum li cas na. Tuaj tuaj tshaj hnub mas sab tshaj li cov phooj ywg, yuav tau ib daim nyiaj siv tsis yooj yim li na. Ab niam hluas, wb tuaj txog ntawm no lawm, neb nyob twg li? Lub koom qhov tsua vag twg? Es koj tias kom wb tuaj nqis txoj kev hais tias lees txoj txhais los nram hav no ces wb los nram lub nyuam zos tim no los wb txog pem tias, txog pem tias ob peb pas dej os, tej qhov kev phem phem ces wb los txog nram tias kev lem no ces wb cais txoj nyuam kev lees txoj txhais los nram no lawm. Txoj kev dum bi toom me me tias muaj tau li tias ob tshim nyob nyob na. Wb tsis los mus rau tom lawv lub zos tias tom Daj Dais mus lawm, wb los cais txoj kev nqis hav ntawm lawv lub tsev los nram no. Hauv ntawm qab ke no nws muaj peb tus ntoo, muaj peb tus ntoo tias ua ib phiaj na no, nws nyob qab ke na, peb ntoo ntxhov na. Los txoj ntawd es koj nyob twg? Lub koom qhov rooj yeej meem qhov txoj ntawd los mus puag tid los? Nej nyob hla tim xyov xyoob mus hauv deb li os? Nyob hla puag tom lub tawm los puag nram hav ne yog ob dos mas txoj ntawm lub koom qhov rooj tod. Koj nyob deb heev os. Li cas ces wb mam los tod. Puas yog koj? Ua yog, nej nyob tso puag tom no yom? Deb tshaj os. Tuaj tuaj, ntev loo twb ntshe tsis tshua los nej. Nyob tso puag tom ni, nej kev zoo xwb mas kev zoo koj tsis paub, yog koj tsis paub cab tsheb puas yog? Nyob tsheb xam ib yam nej qhov no tuaj nqos khw, nej mus nqos khw Nplog Vaj Ze dua los yog tuaj nqos tuaj Peeb Ze dua? Nplog Vaj Ze dua. Tuaj tso hais tias tuaj peb mus deb me ntsis thiab, nej mus lub pheej ze ntsis hos. Lub pheej deb thiab los? Nej qhov nej mus ncauj pom vim? Os, nim no tshab mais puas mus poob haus? Tshab mais poob haus. Ntawm no ces kuj hais tias kuv Nkauj Zoo kuj rov qab xa tshuaj los txog rau tus niam tsev ntawm no lawm na. Ces tus niam tsev ntawm no nws ib tug niam tsev uas tias nws kuj muaj me ntsis khaub ncaws dawb los yog tej ntawd yom. Ces nws kuj yuav ib pob tshuaj ntsuab mob ncauj tsev tub no ces kuv kuj tuaj tuaj ib hnub ces kuj tuaj txog tuaj nrhiav tau nws lawm thiab. Ces nyob rau lub zos no, nej lub zos no hu li cas? Tshaj Loom yom, lub zos no hu tias Tshaj Loom. Nej nyob rau tias ntawm no yog lub npe hu tias Dawj Dais dab tsi, Dawj Dais lub xav yom? Pam Vij. Pam Vij. Pam Vij. Pom Vij yog Mluaj Vaj los? Nej yog Mluaj Vaj kav yom? Pom Vij Mluaj Vaj, Pom Vij Mluaj Vaj no na, nws yog nyob rau tias Pom Vij Mluaj Vaj es nyob ze rau uas tias peb yij Doog Vaj thiab ces nyob ze rau Dawj Dais no yom. Ces wb kuj tuaj deb deb heev thiab ces kuj tuaj xa tshuaj tuaj txog rau tus viv ncaus ntawm no. Ces tuaj txog zos deb deb ces kuv kom nws hais ob peb lo lus rau nej. Koj hais seb koj yog npe hu li cas thiab xi na npa nyo tej. Tsis paub hais. Es tej thaum ntshe kuv hlob koj ka. Tsis paub thiab. Ces tus niam hluas no nws yeej tseem, koj yog yug rau 1000 ho ntau? 1993. 993 no ces nws ib nyuag hlob zog kuv me me yom. Ib nyuag hlob zog kuv me me no ces lub sij hawm no ces muaj li tias 32, 33 pas. Nyob rau tias 33 los 32 tej ntawd na ces wb kuj xa tshuaj tuaj txog rau nws lawm thiab ces koj mus no ces koj muab tshab haus, koj haus li tias koj tshab koj tswb ib txaum loj loj li no no ces koj muab tshab li ib keem dej muaj tau li tias 1 lis txog 1 lis ntau yom. Ces ob hnub no sov sov no ces koj ntshai tsam nws qaub no ces koj tshab tsag me ntsis. Koj muab tshab tau nws npau npau cov kua los los no ces tsis yog tshab koj haus siav, koj haus txias los tau, koj haus ntxuag mom los tau, koj haus txias los tau ces koj yuav ntshai tsam nws qaub no ces koj tshab tsag kom haus ib hnub ib hnub xaim. Koj tshab ib zaug no ces haus ib hnub xaim, koj txhob tshab ntau ces nws ntshai thiab nws qaub ces nws kuj lawv fij tshuaj thiab xwb ces nws kuj, koj nchuav paj tseg tsis zoo hos koj nchuav paj tseg xwb ces nws kuj lawv fij tshuaj ne yom ces koj ib tug niam laus kav tsij yoom, koj yoom rau siv zoo lawm no ces lwm zaug mam rov qab hu xov tooj caj qha rov qab xa tuaj rau koj. Koj nyob tim no los? Nyob nram hav thiab los yog? Ces nim no wb qos no mus rau nram Pom Vij puas mus ncaj? Qhov ni mus poob kiag ho Pom Vij pab. Mas txoj kev ntawm no txoj kev nws tias leem tsob txhais leem, nws puas leem nyob ni mus thoob kiag. Mus thoob kiag ib txoj mus kiag hauv pem. Ib txoj mus hauv. Mus tias muaj ob peb txoj caiv thiab mas coj tias caiv mus puag tom tej mas tsis yog. Tseem tsib ib txoj li no mus. Ces thaum no ces kuv Nkauj Zoo ces yuav tsis rov qab kuv qhov qub qab mus lawm na, kuv yuav qos txoj no mus yom. Ces tus niam laus no nws hais tias qhov no ces mus ncaj rau hauv Pom Vij Mliag Vas no ne yom, Mliag Vas no ces tej thaum kuv yuav qos qhov no mus hauv lawm ces nws yuav ze dua ces tej thaum kuv khib video no ces yuav thaij me ntsis ntswb me ntsis tom ntej no mus thiab yuav tso txij li yog tias tus niam laus no nws yuav pob tshuaj no xwb na. Ces nej cov phuj cov ywg cov saib hau los kom caum kuv Nkauj Zoo tshooj YouTube thiab pab mus tiv tas kom like kom share rau kuv thiab na ces ua tsaug rau koj niam laus. Deb deb, tsis muaj tsheb thiab ces ib yam tus tsheb loj mas deb deb. Ces kuv tuaj no yog hais tias 50 txhiab nyiaj tsheb yom, ces nws yog 30 txhiab, ces kuv ntxiv koj li tias 200. Ces koj niam laus koj mus koj kav tsij tshab yoom, koj tshab haus koj tias haus txias los tau, koj muab tshab kiag kom nws cov kua los koj tshab ntev ntev 15 feeb mus txog 20 feeb tsob no ces koj txawm tias muab nws tso lub kem los tau, koj muab ntim rau lub hu los tau, nws txias los yeej haus tau, koj nqhis dej tom twg koj haus tom twg, koj txawm tshaib plab koj noj mov los koj yeej haus tau ntxuag mov tib si. Li no xwb, koj mam mus. ntsev zom tsheb mus mas. Mus mas. Mas peb pais koj os, ces wb mus lawm.